Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer usali-akini aneggaru ara wen-id-awiɣ, ad d-yawin ɣef les U21 neɣ l'équipe réserve n la JSK i irebḥen ass-akini s 4 yiswiyen ɣer 2 zdat terbaɛt n Uqbu dakini deg unnar umenzu n novembre i yuraren. Donc, timlilit-akini yewwi-d deg-s Malki tlata yiswiyen, yiwen di dqiqa tis 33 sur penalty, sin ɣer-s yerna-d di dqiqa tis 46, sin ɣer-s di dqiqa tis 54. Tlata yiswiyen, weḥd-s kan i Malki, Nazla i d-yuɣalen s yiwen n yiswi i d-yewwi di dqiqa tis 63. Ma d tarbaɛt n Uqbu, tewwi-d iswi-ines, ur d-srisen ara ismawen-nsen les joueurs, donc tewwi-d iswi di dqiqa 68 akked 81. Lmeɛna-s niqal terbeḥ la JSK 4 ɣer ulac, taggara tessaweḍ tṣubb-d di le score, terra-t-id 4 ar 2. Voilà, donc, d timlilit tura, bien sûr, nettraǧu akkit lmatch uzekka, ncallah d tameɣra tameqqrant gar la JSK akk d terbaɛt n Uqbu, ilmend n wass wis sin tilɣuɣa, bien sûr. Tanemmirt-nwen, ar tufat.